To viewers, aji Eviction of a Person in Authorized Occupation of the Public Land Act 1971 laga opor te ami khan sob dikhi paishe. To etu laga eviction khotom hoa piche te yate District Administration, Police aro Chumukedima Deputy Commissioner para yate press conference ekta rakhi ase. Ahibi etu laga press conference laga opor te details para sai sabo. Good afternoon, and thank you all for coming to this press briefing. Today's exercise pertains to the eviction of 22 individuals who were in illegal occupation of Dimapur Airport land. Their land documents were of Ikrani Pathar village, whereas they were actually occupying land at Dak number 38 and 40 of Diphupar village. Consequent thereto, DC Dimapur had issued on 5th December 2019 notice under section 5(1) under the Nagaland Eviction of Persons in Unauthorized Occupation of Public Land 1971, calling upon the 22 individuals, encroachers, to show cause within 15 days as to why an eviction order under section 6(1) of the Act should not be passed against them. Thereafter, on expiry of 15 days notice period, eviction order under section 6(1) of the Act was issued by DC Dimapur, whereby the 22 individuals were directed to vacate and deliver possession of the public land covered by Dak number 38 and 40 at Diphupar, after removing all buildings, structures thereon. However, prior to the execution of the eviction order, Guwahati High Court, by an interim order, ordered for status quo. The state government applied for modification, alteration of the interim order, which was vacated by the High Court by judgment dated 8/1/2020. On vacating the status quo order, the DC office Dimapur gave extension of 5 days vide order dated 11th December 2020. Yet again, before the eviction could be carried out, the court of the civil judge Dimapur passed a temporary injunction, which was affirmed, upheld by the principal district and sessions judge Dimapur. However, the Guwahati High Court Principal Bench in CRP number 104/2024, vide order dated 27th May 2025, quashed and set aside the temporary injunction granted to the encroachers by the subordinate courts, which has enabled district administration to execute the eviction orders dated 21st December 2019 and 11th December 2020. The district administration of Dimapur, Chumukedima and police jointly and together with all relevant departments carried out the eviction drive as per the direction of the state government, and the exercise was carried out in the presence of independent observers who were tribal bodies, CSOs of both Dimapur and Chumukedima, and independent witnesses who were the village councils of neighboring areas. Brief statement about the exercise conducted today. Encroachers were numbering to about 22, but the structures were 24. 24 structures were demolished, four RCC buildings, three semi-pucca buildings, 17 thatched houses. Sir, if you look closely, initially the land was owned by an individual called Atoshe, sir. And then some land were also sold by him to more individuals, which made it 22 individuals, sir. So, sir, any leads on Atoshe right now, sir? Since the land, as per the allegations also made, sir, few altercations were made, sir. He altered the patta also, sir. So any legal proceedings on that, sir, on Atoshe, sir? Etu apuni khan koa nishina earlier etu mati tu dak number 79 te dise na. Etu Ikrani Pathar under te ase dak number tu. Hoile bi now tai khan laga occupation tu dak number 38 aro 40, which is purely under Diphupar area. Aro this land is already been purchased by the government and handed over to the airport authority. Etu ase. So tate tai khan kineka manipulate kurise, kineka ase, etu record te overriding khan bi ase. Ena hoina 24 bigha toh, 27 bigha thaka toh overriding kurina 47 bigha eneka bi banai kena ase. Toh etu para tate illegal practice kiba kura toh ami khan dikhi ase. Aro koa nishina tai khan poila etu khan ki ki mutation khan kura time te bi etu trace map khan bi eku nai. Usually mutation khan ki ki kura time te trace map khan thake. Hoile bi etu khan bi ami khan nai record te na. Sir, aro ekta hudi dibo toh, manu khan aji morning one initially toh press khan ke bitor te allow na kuri jaise, sir, apni khan etu main structure khan bhanga time te. Toh manu khan, especially land owners khan toh etu dikhishe na nai apni khan, tahan etu mana kuria khan bi dikhishe. Kile hoile entrance te moikhan ahia time te poster kunba toh bi paste kurina ase, sir, saying that against their will pra apni khan iman urgent hoike kuri dia laga ase. Eneka aji morning kiba dikhishe na nai apni khan manu resist kura na ghor bhanga bole apni khan ke mana kura laga? Etia tak toh ini aji morning hoi, kunba ghor te toh manu khan bi thakishe, hoile bi ekdam pai tai khan ki hoile bi nohobo eneka resist toh thaka nai. Aro bishi ghor toh tai khan nijo pra malik khan hi bhangi kena loi jaise ami khan aha time te na, eneka ase. Aro sir pra etia puri kena dikha nishina, etu ki procedure ase, etu toh ami khan sob follow kurishe. Tai khan ki 15 days notice khan bi dishe, aro even 5 days etu grace period khan bi di kena ase. Hoile bi etu khan time te bi tai khan hata nai, aro this time court judgment toh clear ase, tai khan ja toh etu quash kuri dishe, etu pra ami khan etu hisab te eviction toh jaise. Sir, may we know the revenue officer and the district deputy commissioner as on when the transaction was made, of the transaction of land was made? It was in around 2012, na? 12, 15. 12 to 15, yeah. Eneka dia ase. Those mutation, what things, na? Etu one. It was not only in one year, hoile bi in that period, yeah. So will there be any action against the erring officials also who knew that this was happening under their call? Our ACP is also here, but like police has already formed an SIT. They are working on it. Yeah. And sir, according to some landowners that have been evicted, they're saying that yes, High Court has quashed their appeals and everything, but again, at the same time, the time period given to appeal in Supreme Court has been bypassed. Is that true? And if so, why, if they do have time, a little time left to appeal in the Supreme Court, why did this demolition happen in such a hurry? See, judgment order was passed in last month, 27 May. So today is 13 June. Now they have got sufficient time, and like our DC Chumu has said, like we have given notice and also even grace period also in 2020. So I don't think like we have not given them sufficient time. It doesn't arise. What about the renewal of their land patta books that has been renewed since till date also? That means No, see, it's already been cancelled. The allotment order is already been cancelled, and even patta has already been cancelled. Okay. Yeah. To sir, itu apart from the 22 individuals, Assam Rifles aru CRPF khan bi thakishe. To structure to 24 structures destroy kura la ase koise sir. More than that, tai khan laga bi structure thaki kene destroy kura la thakishe na nai? CRPF aru Assam Rifles khan ase. Na, itia aji eviction kura tu tai khan laga nohoi. Itu tu purely public and which is like 17.9 acres. Na, itu laga dia ase. Nohole tu Assam Rifle aru CRPF khan laga tu we are taking separately. Tai khan bi like, yeah, they are here. Last year aman itu survey bi jaise. Jai kena we have already directed them to shift to Shokhuvi, especially Assam Rifle, because for them alternate site to Shokhuvi dikhi pabo ase, and they are working on it. Yeah. So the displaced people right now, that is not of the government's concern, you would say, because enough time was given, would you say? Yeah, whatever thing we have to do before eviction, it's already been done. Yeah. Our thanks to the civil societies, like from Dimapur, Chumu, and also the village councils from the nearby areas. They have cooperated. They are here. They were witness to what has been done today, this eviction. and from the district administration and police of both Chumu and Dimapur. We wanted to convey our thanks to them also and also to the media. Yeah, thank you. To viewers, itya laga press conference to ami khan te Dimapur DC, Chumukedima DC aro police department khan ba dia ase. Under section 8 of the Nagaland Eviction of Person in Authorized Occupation of Public Land Act 1971 laga ase. Etu Guwahati High Court khan para judgment order dishe 27th of May 2025 te. Ami khan jani paishe ki 22 evictees ase aro tahan ke aji first time nohoi hoile bi 2019 aro 2020 te bi tahan ke etu laga mati tu khali kuri dibole tahan ke koishe, hoile bi etu laga opor te tahan action naloa para aji eviction drive tu chuli thakishe. Aro tahan etu laga opor te extension of the evictees khan ke Dimapur Airport laga land under tag number 38 aro 40 Diphupar village te thaka laga ase. Yate bishi dangor ekta sawal ase ki transaction kurishe puila laga officials khan aro yate la evictees khan in the year 2012 to 2015 laga bitor te tahan transaction kurishe koi kene bi janai di ase. SIT khan para etu laga opor te thorough investigation kuribo koi kene bi janai di ase. To etia tu bishi dangor ekta sawal ase. 2012 aro 2015 te etu laga officials khan kun khan para handle kuri thakishe, tahan para he etia tu etu laga opor te bi bishi case dangor ekta chulibo koi kene bi janai di ase. Aro tahan laga patta tu already cancel kuri dishe koi kene bi janai dishe. Aji ite in the presence of district administration aro police department nohoile bi observation, tribal bodies, Village Council of Dimapur and chairman aro civil societies khan ahi kene aji laga eviction drive kuribole parishe. Yate individuals khan tu 22 ase, evictees khan tu, hoile bi structure tu 24 bhangai dishe aro 17 thatch house bi bhangai dishe aro four RCC bi bhangai dishe koine huni pai ase aro lastly three semi paka ghor bi bhangai dishe koine bi janai di ase. To aji karne iman ase. For more news and update, keep watching Global Window. This is your reporter Yang Amla with my camera person Anung Jamir reporting from Airport, Diphupar, Chumukedima district.